Kenya, Rigathi Gachagua, Your Excellency, the 10th Vice President, Kalonzo Musyoka, the DAPK Party Leader, Eugene Wamalwa, Senators, Members of Parliament, my family and the people of Tahato and Kiambu, Hamjambo. Mine is very simple. It's just to introduce my family, because as it has been said here before, na ingawa tumeongea Kiingereza mingi leo, nikubalieni niongee Kikuyu. Tego, idhui tokete haha family ya Thang'wa nikumucokeria ngatho. Maito witũ ahurũkire mũthenya wa kana thutha wa kũgĩa na breathing complications, no nĩ thutha wa gũkorwo arwarĩte mũrimũ ũcio mwatarĩrio haha wa dementia, mũrimũ ũtarĩ ndawa, no ũkaga nĩ ũndũ wa gũkũra, wa kũriganĩrwo, gwĩka tũmaũndũ ũtekũririkana. Na ngĩcokia ngatho, nĩ gũcokeria ngatho andũ a itũũra arĩa marokaga kũmũng'etia, family and especially my sisters Jerry, Lucy, Wangui na acio angĩ ona gũtuĩka maremeja wa bũrũri, tunawashukuru o ũndũ ũmwe na mũtumia wakwa haha. Ũrĩa ingĩenda kuuga nĩ atĩ dementia nĩ mũrimũ twagĩrĩirwo kũwĩciria as a country, tondũ ti kaingĩ tũmenyaga mũndũ nĩ arwara. Na toguo twathomerwo nĩ kĩhara atĩ agĩthiĩ airport nĩ askanĩirwo bagi yake agĩkorwo akuĩte tũmacungwa na kahiũ ga kũrĩa macungwa, na no amenya airport ndũngĩkĩra na kahiũ, no acoka atindaga akĩaria ũhoro wa kahiũ gake. Andũ acio moire kahiũ gakwa nĩkĩ? Tũgathiĩ tũkagũra kahiũ kangĩ tũkamũrehera, tũkamwĩra airport nĩ matwĩra tũkũrehere. Aikaikara akaria ũhoro wako. Icio nĩcio signs iria ciatũmire twambie tũrie anga mami witũ nĩ aragĩa na gĩtaranio. So nĩ tũkoretwo nake gwa kahinda kau na agĩũka kũhurũka, arahurũkĩire gwakwa mũciĩ, na mũthenya ũcio tũkĩmũteng'eria thibitarĩ wa Mercy harĩa Ruiru, na kũu nĩkuo pronounce dead on arrival. Mami witũ niĩ ona ũmũthĩ no njugire nĩ gũkena, tondũ nĩ tũrĩrĩte mũno. Nĩ kũrĩra nĩ atĩ mwĩnake hau agakwĩra ta njĩtĩra karũngo, na nĩwe mwĩnake. Kamwĩra maitũ, mami nĩ niĩ ndĩ haha, njĩtĩra karũngo wakwa ũrĩ mũnini. Tũgathiĩ tũgeta ndũng'ũ agoka, kamwĩra ũyũ karũngo, agakĩmwarĩria. Koguo tũkarĩra atĩ mami wanyu ũrĩa ũgũciarĩte ndaramũkũrana. Nĩkĩo ndĩiga ũmũthĩ nĩ celebration, na celebration ĩrĩa ĩho nene nĩ tondũ wa mabatha aya me haha. Na mabatha aya me haha ngiuga ũguo nĩ tondũ twarĩkia gũthika baba witũ mĩaka ĩmwe 33 mĩthiru, na tondũ nĩ niĩ ndarĩ kanini kũrĩa gwitũ gĩcagi, koguo nĩ ndakoragwo kũrĩa riko-inĩ, no niĩ ndĩratũngania ngũ. Mami nĩ agĩtũheire karũgano ũrĩa mathiko ma baba mauma, na mami agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wona mabatha marĩa maima mathiko ma thoguo? Tũgĩkĩkena ithuothe na tũgĩkiuga nĩ tuonire. Akiuga niĩ makwa magakorwo na mabatha maingĩ, atĩ niĩ makwa rĩu make magakorwo na mabatha maingĩ. Rĩu ũmũthĩ niĩ ndatara mabatha, ndona mabatha 32. Koguo maitũ mabatha me haha, koguo nĩ njũĩ nĩ gũkena atĩ wendi wake on the church part nĩ wahinga, na tondũ atũthomithĩtie ithuĩ tũrĩ andũ a kanitha. Ithuĩ kanitha twathiaga, twendire kanitha itũ kana kanitha wa Gatoreki kĩa hinya. Ũngĩaregire gũthiĩ kanitha tondũ wĩ harĩa hakuhĩ na mũciĩ, twetagĩrĩra hau ũguo tũgĩthaka mũbira o ta ũrĩa ihĩĩ ingĩ ciĩkaga. Twaigua rwĩmbo rwa kũhotha rũkĩinwo nĩguo twateng'eraga tũkahothe nĩgetha one tuma kanitha. No acoka mũciĩ tũragio ciũria nĩgetha tũmenyekane ka tuma kanitha, kũhunjirio atĩa. Mwarimu wake rĩrĩa ũgwĩtwo Patrick rĩ, aima na cati ĩrĩkũ?
kwaya ri no kuinithagia riu twathire kanitha kia hinya na ngwiciria nikio riu twina father na haria angi ngumuonia haha mendete gutwika father na ni hakuhi ithuothe wamuthia itaneka introduction ni no kwenda kumucokeria ngatho andu a guku gwitu mitahato ni ura muratunyitirire atongoria aya me guku matongoretio ni murata wakwa Rigathi wa Gachagua ni uria maratunyitirire ni maundu ma mekuo mothe tumucokerie ngatho tondu ndiekane kuona kanya kangi. As a family we are happy. Anake aria maratunyitirire nginya kuria mucii, anake aria maratunyitirire nginya guku thiini wa hemeno, because your excellency it's good to say kumarira maitu itwahurukire he handu harathiite uguo hakuhi hatingiari no ti andu itura ni ateti amwe. So your excellency ni maratunyitirire tondu ni twokire cukuru uyu tukihoya kiharo tondu because this is the only public land that we have, and that's why I'm speaking by saying we should protect public land, and that's why we always say the affordable housing, your excellency, ni ero ya migunda itu tukaga gwaguka. So when we came here mwalimu agituhe kiharo, alimu magituhe kiharo na gugithie wega na thutha wa kuheo kiharo tugitangatha our mother akareho guku, but gutikiagaga andu magikoragwo hihi na undu ucio magikoragwo ti andu othe makoragwo makiendera andu aria angi wega. So on Friday, your excellency, o twekirite hema ino uguo borithi ni ciatumirwo guku itongoretio ni OCPD wa Githunguri na makigwithia hema ino yothe thi on Friday. Marugamirirwo ni muheshimiwa uria ingenda kuga as a family ni tumuoheire koguo mutikamukue, because it is very sad tondu ciana cia thukuru ni irathoma kuria na hatiri handu on hanini cigiritie guthoma kana atia. Kwa hivyo tumsamehea as a family, and we will say that asikaifanyia watu wengine hivyo, wacha sisi tukue wa mwisho. And finally, to the cool family tunaturaiguithaniirie as a family ni undu wa arimu gutuhe kiharo, ni undu wa head teacher na deputy wake gutuhe kiharo. Ciana icio ciothe tukiririkana o wa matini ni ciana ci hakuhi kuhinga 400 utaraniria na ciana cia secondary itahatu, so they are about 500. Na koguo ona twarikia maundu maya cukuru ino ngima family ya Thang'wa ni guka kumahe mabuku ma kwandikira o murutwo mabuku 10. Tucoke twaririe maundu mangĩ. Ndarikia njitikiriai. Thank you. Nigweka introduction ya family itu uguo twero turi ingi muno. Tuko 13, your excellency Kalonzo Musyoka. Tuko 13. Na mimi ndio namba 13. Nini wa mwisho. Na noigwa namba 3 ni yagwetwo ta ina blessing. Ndina miaka mingi. Dewa 13. Baba kihuruka ndari wa miaka 13. Na ndaciarirwo mweri 31 koguo namba 3 I think somewhere. So to do the introduction, our family Okai mutikwaria no kumuonania nigetha mumenyekane. Karibuni uria tukurite kuma first born mpaka last born, afu twarikia haha nigetha turekererie soul ya mami witu ni tukumbukia indo ci haha, then nigetha tuneane gikero nigetha tugithie mubango ucio ungi uria tukurite tukoragwo turi ingi muno, ona rimwe ni ndiganagirwo ni amwe ni uria turi ingi. Mami witu agayaga irio cia andu aya othe na ndahitagia ona atia. Watoto wao nyuma yao, sababu tunatoka pale nje wote, kuja tu haraka bibi na watoto, sababu hii ndio mara ya mwisho kusimama hapa. Unasimama nyuma
ya baba yako ama mama yako, wote, ama unasimama nyuma ya bwana yako, ya bibi yako, hapo nyuma unasimama hapo. Tufanye haraka haraka, ni familia kubwa. Aratigire tushokorota 80 niendete to guka de primary ane komuonia no atumire. Unasimama nyuma, usipite mbele wewe. Unapita nyuma, unazunguka, usipite katikati wa hao viongozi hao wa familia. Kwa hivyo ndio wafike, nikiwataja mnatoka tu hapo nje, mnasimama hapo, tunachukua tu dakika 5. Nitaanzia pande hii. Twabiore mukorofi hiyo kwireri ha gushire hada matarako na uria mukorofi hiyo no dahana te mukorofi hiyo tigo etagwo Lucy Wangui. Uyu ni mwana wa our sister uria mukuru uria wahurukire 1998, our firstborn. Rwa tutigeire dota yake ni woyo na muthuri wake ni haha Kaberi, na mwana wake gwitwo Waithaji, na mwana wake gwitwo Derek and Wamaitha. Au wote ni wao, no niwe watumire njitwo guka de primary. Na ninyendaga kuga aciarirwo miaka 7 itari ndaciarwo. Uguo ni kuga ni atigagirwo nie ni mami, then de mama we. Uguo ni kuga ndarera anjiraga mama Kira. Sameni hapo nje. Na tusisahau Kevin. Yes, Kevin ni brother yake, au tuliachiwa hawa wawili na watoto wake hawa Shiko na Shiro. Tuendelee. Asante. Sorry. Naona tuko wengi mpaka nasahau. Haya. Huyo nake niwe firstborn brothers etago Kimani wathangwa ono tuthomithitie tondu baba gitutigire turi anini. Asante sana ni ndo Amadha Juge na mutumia wake na ciana ciake. Asanteni sana. Karibuni. Turathi na number 3 ni Martin uria turahurukirie o haha mwaka ucio rathirire mweri wa kanana. Twari haha 2024, sorry, 2024 mweri wa kanana. Beno ya mutumia wake tumwitaga guku tawa master na ciana ciake. Asanteni sana Munenge na Faith Hope. Your Excellency Rigiji urora muthuri uyu ni tumwendete muno tondu niwe wambagiriria maundu guku gwitu family ona gutuika ndarikagia. Uyu tumwitaga Father John. Wacha niambie mpaka His Excellency Kalonzo. Huyu anaitwa Father John, lakini hakumaliza kusoma hiyo father. Ni kama mheshimiwa anasimama hajachaguliwa lakini anaitwa mheshimiwa. So Father John na noe kaina tamaketa na tumwiraga ni Father John, father in charge wake mushi. Asante. Na ndio bibi yake na watoto wake. Asanteni sana, tusimame hapo nje. Simama hapa. Nganga kwa wapi? Okay. The other sister, etago Sister Agnes Wajiro. Agnes Wajiro no tokwereto arutaga wira thiini wa auditor's office. Niwe mami wake iritu gaka getagwo kuiga twetwo mami, etago Agnes Wanjiru na Air America. Pigeni makofi. Very good. I like this. Very good. Very nice. Very nice. Follow. For a big. Now, rogano ini ego ni uiguire githuku. Ni tukinyire handu toga mundu akogwetagwo na akagwetwo ki aciaritwo aciarirwo na basigana 6. Jerry the 6th. Uyu Jerry witu kana Jacinta niwe disciplinarian ta mami witu, na newe ukuhiririe mami
kugea twana. Koguo amepata watoto yake hao wote, unaona hapa ako na watoto 9. Mpigieni makofi. Asante Jaribi mtoto ni hao. Na umwaleo hao wetwa Disho ukana ndo hago kuna makowe muno. Disho one wake no PA wa MCA wa huko. Asante sana. Kutoka namba 6 twende namba 7. Wewe utakuwa Waria. Tumeta Waria, that is the nickname he was given because ati anakaa Somalia na marafiki zake, lakini anaitwa Peter Ndungu, a carpenter and a driver, Korea Lizi Wanyoike Preparatory. Asanteni, pigie makofi akiwa na kijana yake Dhangwa kabisa na Angel. Asanteni sana na mathiko maria twiriga o haha ni mutumia wake twahurukagia. Asante, pigeni makofi. Naye huyu anaitwa George, Your Excellency George Kihara. He is a teacher by profession. Ano kwandikite rugano rwa maitu turagire tukwandika rugano rumwe ni rugano na ni tribute, nikio wona tutinathoma tribute haha because he is a teacher na no gwitwandikiria horo cio na mtumia yake Florence na watoto wake. Asanteni sana, pigeni makofi. Very good. Exit the father in charge of Wamushie to father in charge of parish. Sendeo Father Michael Dhangwa na akoragwo kuria kanitha wa King'ero, parish ya King'ero. Asante sana, pigie makofi. Your Excellency muthuri no agucore oguo wikaire na umire oguo uhana etagwo Wanyoike kana Daniel Wanyoike. Asanteni sana na bibi yake, karibu sana. Thank you very much. Very good. Onake ni sister etagwo Anne Wabui, uria ndagitari kana nurse, niwe wi Ruraya onake America, no uyu ni murio wake ugwitwo Stephen Dhangwa. Asanteni sana, pigie makofi. Na kioyo ni Wagui, niwe turiganitie nake namba 12 mgongoni na watoto wake wawili hapa. Anafanya kazi pale Githunguri, yeye ni advertiser and marketer na nietagwo na ritwa ringi guku wa Kimani, ona utikane aregaga thengi wa Kimani. Asante. Na sasa na mimi wa mwisho hapa, hii ni familia yangu. Tuko hapa wote, Liz Wamboi, Ariana and Tania, and niseme Rigiji vile ulituambia pale nyumbani, your discussion uliileta, imeleta moto sana. Najua Rigiji alikuwa pale nyumbani kwangu juzi na kwa speech yake akijira digiolimu. Akijira digiolimu ati ndukie mami na baba nyongerere ciana. Leo eo debate nene muno koguo Rigiji ne guka nigetha kwire ni turetekanirie uguo. Unaweza leta hizo balloon hapo nizione hapo na mtu wa kamera, sababu sitaki watu waamuke. Wewe mwenyewe ndio utawaonyesha, ndio kila mtu angalie kwenye TV, sababu mama alikuwa Mkatoliki kabisa. Twahoyaga ruthario o muthenya, twarikia kuria hwaini no nginya tukiahoire ruthario, na nikio kama ishara ya kuonyesha mama tumekubali mambo ya Mungu, tumekubali vile imefanyika. Sasa ndio tungetaka kuachilia rosary, na hiyo rosary itaelekea mbinguni, ikielekea huko kuonyesha tumekubaliana. Mtu ya kamera uonyeshe vizuri, na ukaweza kurudi nyuma kidogo, urudi ndio uweze kuwaona, na uifuate juu kama drone yako iko, ndio tuone ikielekea. These are balloons. Mtu wa kamera tunataka watu waone nje. Very good. Usishike wenye wako na makucha, tafadhali wacha. Tafadhali wacha mwenye wako na makucha, lakini mshikilie tu hivyo
mpaka nikuje hata mimi nisije nikasahaulika. Ndio muda sasa wa kuziachilia hizo balloon. Wow, what a wonderful thing. What a wonderful thing. All right, at the count of 3 downwards, we will release Mom's spirit and watch it rise high. 3, 2, and in a good prayer, 1. Let us release. Nikuachilia. Well done. Watu wa drone azisianguke. Oh, look at that. Actually looks like a rosary. It is a rosary. Yes. Very much. Kashage ndiye kwaruka. Ilone kata yadi kwaruka. Na ugo nduri weta kwaruka. Na ari muhonoku. None yakiragane mu karakara akiga. Ino me no jige Jesu de kolme. Ikwane gwite horoshi manisi. Thank you very much. May the soul of our dear mom rest in peace. Imetembea na hapo ndani kwa balloon moja tuliandika message. Tukasema may our mom rest in peace. And if you see that paper, it has my telephone number. Upige hiyo simu na ukuje kwangu na hiyo karatasi. Wewe tutasomesha mtoto wako kama familia. If you see it, it is in those balloons. Kwa hivyo msitoke kuitafuta, tukae tu hivyo. And after that introduction, which is a very important part of this event, I only want to also introduce one more person, and I sit down. Because for us, yes, we catered for our mother, yes, we provided everything, but she needed 24-hour care. Na sisi tuko kazini, mimi mnajua niko huko nazunguka huko nikikemea shetani na watu yake. Kwa hivyo nikitembea huko pastor, father, kihubiri na wengine, tulikuwa tunamwacha na a caregiver who is a nurse. Na unajua mama akienda si kazi yake ni kama imeisha. So it's good to introduce her so that maybe you here, you have someone that you would want to take care of, and we can always recommend her. So Bahati, uko wapi? Bahati ako wapi? Ningetaka kuonyesha. Na yule mwingine kuja hapa. It's good because we entrusted her with our mother and she took care of her. Na Bahati mwimbaji alikuwa anakuja. Hey, Bahati. And kuna mwingine, Mudhoni ako wapi? Mudhoni? Where is Mudhoni? Okay. Kama akikuja tutamjulisha. Huyo ni Bahati na yeye ndiye alikuwa anakaa na mama yetu, alikuwa anamwangalia kila wakati, hakuwa anatoka karibu na kitanda chake mpaka sisi ndio tulikuwa tunamwambia wewe kwanza uzunguke kidogo, sasa tuko. Kwa hivyo asante sana kama familia, tukushukuru na asante sana. Pigeni makofi. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki na turakionana hedege noti hado tahaha. Asanteni sana. Amefika.